panitia kibai lé. Penonton yue dawé hana can panitia. Pulang péng, pulang péng, pulang péng. Neucok tika lé, nyan cukôp mangat geuputa video tinggai di awak sagai. Cok tika lé leueng inan pahan leueng ubé raya, oh panitia ka. Meunyoe hana tika peuteun tika-tika nyoe. Meutajam, meutajam. Ka bunoe kalau hana teumpat duek. Soe nan ayah Nabi Ibrahim? Ismail, meutuah, meutuah. Meutuah. Awai tutoe rumoh di kula. Soe jeuet jaweueb, soe nan ayah Nabi Ibrahim alaihissalam? Soe? Azar. Nyan tadi bak Google. Bak Google. Ubena ureueng teungku, ubena nyang ka lheueh tadeungoe, ayah Nabi Ibrahim itu Azar. Azar kon ayah Nabi Ibrahim. Nyoe peureulèe tapeuteupat, ini akidah. Karena nyoe adalah cikal bakal nantinya awal daripada turunan Nabi kita. Pat uram, ya inoe, bak Nabi Allah Ibrahim. Ya inoe. Maka Nabi Allah Ibrahim, ayah droeneuh nyan kon Azar. Nakeuh tertulis dalam kitab, peukheun tafsir Jami'ul Bayan bahwa ayah Nabi Ibrahim bernama Tarah. Nyan ingat, Tarah. Adapun Azar, bèk salah, karena ada dua pendapat ulama, na nyang peugah nyan adoe yah, na nyang peugah nyan abang yah. Maka karena dari ubit Nabi Allah Ibrahim ureueng syik neukan neucok pulang, maka hak asuh jatuh kepada Azar. Pakon hanjeuet Azar keu ayah Nabi Ibrahim? Dikarenakan profesi Azar itu tukang pembuat patung berhala. Neupeugöt patung, neupersembahkan kepada raja. Maka hanjeuet tu. Nyoe Allah neujaga silsilah nasab turunan Nabi geutanyoe hanjeuet meuaye, hanjeuet. Maka neujaga. Karena Nabi Ibrahim yaitu bersama Azar, pamannya, sehingga manyak-manyak Nabi Ibrahim neutanyong bak ayah lah. Ayah, tanyoe dari pane asal? Asal kita itu dari mana? Jaweueb Azar, Ibrahim, asai gata dari mak ngon yah gata. Karena Nabi Allah Ibrahim carông, geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Ayah ngon mak lôn pane?" "Ayah ngon mak gata dari yah ngon mak gata lom." "Ayah ngon mak gata nyan dari pane lom?" "Dari ayah ngon mak gobnyan lom." "Oh lheueh nyan, ayah ngon mak gobnyan lom nyan dari pane?" "Dari ayah ngon mak gobnyan lom." Neusi bayangkan, Umi, neusi bayangkan. Uroe nyoe kan aneuk-aneuk miet nyoe ka tajok bak balai beuet, kan? Saboh uroe tanyong bak geutanyoe rumoh. "Mama, tanyoe pane asai, Mama? Asai tanyoe pane?" Paléng-paléng neujaweueb lé droeneuh, "Hai, dari lôn ngon yah kah." Kan nyan kan? Berarti jameun turi ngon yah kah, meukawen. Mayang-mayang dua guna kah? Man droeneuh ngon ayah pane? Lagèe nyan cit dari yah ngon mak awak lôn. Yah ngon mak awak droeneuh nyan dari pane? Hai dari nek-nek kah jameun. Nek-nek lôn jameun dari pane? Nyan ka abéh ayat. Paléng-paléng takheun meunoe. Meunyoe ka tem tiga tu kutampan. Ot nan ileumèe nyan. Nyoe peureulèe ureueng syiek lôn, peureulèe beujeuet tapahami kepada anak-anak kita siapa yang menciptakan kita, karena kita ada tujuan. Nah, tujuan, "Allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menciptakan kematian, Allah menciptakan kehidupan untuk apa? Pakon ureueng lôn neupeuudép lé Allah, nyan neupeumaté lé. Adam deh, meunyoe memang rencana neupeumaté, bèk lé peuudép ju. Meunyoe rencana peuudép, bèk lé cerita maté. Nyan logikanya demikian, mereka yang hana mupeue tujuan bèk. Itulah dikatakan, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah keuneuk peugöt penyaringan, soe di antara gata yang banyak mendapatkan atau memperoleh amal kebajikan. Peugöt filter. Neupeugöt lah lé Allah tempat kembalian geutanyoe. Le kesalahan, neraka. Le kebaikan, kebajikan dalam syurganya Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syiek lôn, demikian terus perjalanan Nabi Ibrahim dalam bertanya. Sehingga hana meusoe-soe Tuhan, soe peujeuet. Neudong Nabi Allah Ibrahim bak jeundela, neukalon mata uroe kôb lagak. Kôb lagak peungeuh. Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Nyoe pat Tuhan lôn." Karena peungeuh that, peungeuh that. Neupreh lé Nabi Allah Ibrahim sampai seupôt, mata uroe pun jilôb keumbali. Maka neucok keusimpulan, nyoe kon Tuhan. Karena cahaya Tuhan itu tidak pernah sirna, tidak pernah hilang. Hantom pernah gadôh, dia akan kekal selamanya. Ha? Malam teuka, iteubiet buleuen. Peue nyoe Tuhan lôn peungeuh that-that teungoh malam? Singoh beungoh gadôh buleuen. Neukeusimpulan lom Nabi Allah Ibrahim, nyoe kon Tuhan. Terus beliau berjalan mencari siapa pencipta beliau. Nyoe meunoe udeb ureueng chik lôn. Kenapa? Karena meunyoe ka tatusoe soe peujeuet, ka taturi Allah. Apa saja yang kita lakukan, nyan teumakot tanyoe. Eh, nyoe lagèe nyoe geuyue lé Allah. Meunyoe teukeudi kon paki beungèh Allah. Nyoe demikian. Pakriban keu uroe nyoe keuhidupan ban-ban nyang galak droe jeuet peugöt. Pakon? Karena hana tatusoe Allah. Soe nyang peujeuet tanyoe hana meugon. Walau sering terucap yang menciptakan kita itu Allah. Tatanyong teuk soe Allah, hana meugon lé. Maka pelajarilah, terutama ilmu ketauhidan, ilmu untuk mengesakan Tuhan yang berhak dipanggil Tuhan. Itulah yang memiliki nama Allah bagi zat yang Maha Kuasa, manusia yang tua. Makanya nyoe tameurunoe mi. Akhé jameun nyoe macam-macam aliran ka itamong. Na aliran nyang hana payah seumayang lé Aceh. Karena ban teungku-teungku lôn keliling-keliling Aceh. Maka lôn kalon saboh-saboh teumpat na ureueng nyang ka paham, hana payah lé seumayang, ka meumadang ngon meuratéb-meuratéb mantong. Kiban cara teungku tateupeue lé geutanyoe gohlom na riwayat sebelum-sebelum geutanyoe bahwa na ureueng nyang ka leupah saleh neuyue hentikan salat, itu tidak ada. Makanya hati-hati. Meurunoe ileumèe tauhid, yang pertama meurunoe ileumèe sifeut Allah, sifeut wajib bagi Allah. Sifeut 20, itikeuet 50, dan itikeuet, apa kheun, na cit nyang itikeuet 70 deh geubuka. Mai tanyoe sempurna iman bak 50 dah. 50 boh. Turi Tuhan ngon sifeut. Hana cara laén, ayah. Meunyoe na ipeugah lé gob, pane nyoe ngon sifeut 20 taturi Tuhan, nyan dusta, jangan diikuti. Hana rauh laén taturi Allah, melainkan dengan sifat-sifat Allah. Ureueng chik nyang meutuwah, mudah-mudahan itikeuet geutanyoe semuanya ka timang, yang nantinya geutanyoe akan kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Salawat ma'as salam geutanyoe alamatkan kepada sidroe anak manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pakon meunoe geuék cirit lé mi nyoe? Tren, tren. Nyoe hana pat ju laén jinoe kon. Geutanyoe ureueng chik lôn, teuingat kepada Nabi yang mulia, karena hana kemuliaan yang didapati daripada Allah, walau Nabi dan Rasul keudéh. Walau Nabi dan Rasul. 124 ribèe Nabi itu diangkat oleh Allah, beda, tetap ada kemuliaan. Tapi yang super mulia itu disisihkan oleh Allah untuk kekasihnya. Neukalon dari phon mengandung ibunda neuh. Ha, Nabi lam kandungan, bagaimana nyamannya ibunda beliau? Nyaman. Hana kreu'ék-kreu'ok. Bahkan, tateupeue lé geutanyoe bahwa ketika Nabi dalam kandungan, ayah neuh ka neucok pulang. Makanya wajar memperingati Maulid Nabi, kita santuni anak yatim, itu wajar dan wajib. Sunnahnya Rasulullah. Aneuk yatim bèk tatiek-tiek ureueng chik lôn. Memperingati hari lahir Nabi Muhammad berarti kita mengagungkan sunnahnya. Salah satu di antaranya ialah memberi makan fakir miskin, menyantuni anak yatim. Luar biasa, gampông dia luar biasa malam nyoe. Alhamdulillah. Bahkan terkadang dari panitia-panitia dan perangkat ini luar biasa. Bahkan sigohlom pajoh khanduri meunoe na beudôh untuk meuseulaweuet. Beudôh untuk meuseulaweuet, alhamdulillah. Gohlom na tempat laén ya, apa gohlom. Uroe hana lôn kalon malam. Nyoe mi kan masalah, nyoe mi kan masalah. Antu ka hai kupeugah balik, kan ka sakét. Ha, gerak-gerak, gerak-gerak, nyoe ka hana paih, inoe kon hana paih ju. Bèk tu ujong-ujong ya peugah, nyang na teungku peugah, dia hana paih, hana paih. Gata konsen tapeugah haba, ilôn teungoh hana sehat. Ureueng syiek nyang tuan berbahagia. Nyoe kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi kita yang mulia dari dalam kandungan ibundanya. Demikian Teungku, apa yang ibundanya rasakan, pedih. Teungoh tameungandung anak pertama, tiba-tiba suami geucok pulang lé Allah, pedih. Tetapi neukalon neupeuubat lé Allah, karena di dalam kandungan beliau terdapat nur dari segala macam ciptaan Allah, hinan keuh asal punca daripada nur yang mulia. Na lam kandungan Aminah, maka seolah-olah beliau terhibur dan merasa bahagia, senang, sambil neugusok perut dengan tasbih mengingat akan kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon Ummi, tiba masanya bak 12 Rabiul Awal, di antara dua boh watèe yang mulia, akhé dari malam, awal dari beungoh, teungoh-teungoh. Keajaiban luar biasa, Mi. Langét, Mi, neukalon watèe. Watèe taeu watèe ka pasti langét lah. Beungoh keuneuk lahé Nabi, keuneuk lahé Nabi. Watèe jikalon lé penduduk Makkah, Madinah, hana deuh langét ni, hana deuh. Peusideuek bintang, ubena bintang nyang geuciptakan lé Allah mandum hadir keu peurmukaan. Arti jih teukalon u langét ni bintang tutôp langét. Peunoh donya disambut kedatangan jamé mulia yang mendapat kemuliaan daripada Allah dunia wal akhirah. Datangnya beliau, hadirnya beliau ke muka bumi. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ureueng syiek lôn, lahé Nabi geutanyoe ni meusigoe ngon cahaya kehidupan luar biasa. Kiban kheun cahaya kehidupan, rumoh Aminah watèe lahé Nabi peungeuh, leubeh bak peungeuh lampu. Óh lheueh nyan jiteubiet u luwa rumoh cahaya nyan, ipok seuteuntang mata manusia. Peungeuh that timu. Óh lheueh nyan lom, dari dalam rumoh terpancar cahaya kenabian, jipok bubông rumoh, tumboh bak langét teuh. Peungeuh lagèe sentée watèe, sehingga penduduk bak watèe nyan merasa heran. Peue atra nyang peungeuh that nyoe malam nyoe? Disidik lé awak nyoe, peugah, "Oh, itu daerah rumah saudaranya si Muthalib, Abu Thalib." Beudôh masyarakat watèe nyan kalon ureueng syiek lôn. Ternyata terdapat cahaya itu pada rumahnya Abdullah bin Abdul Muttalib. Ureueng hireuen mandum. Karena gohlom na aneuk manusia yang terlahir itu membawa cahaya yang luar biasa. Hana. Boh ilèe lôn tanyong di gampông Curé Barôh nyoe, ya. Na lahé aneuk miet inoe peungeuh rumoh? Na? Karena ureueng watèe ka deungoe kisah nyoe, na ureueng peugah meunoe. Di gampông lôn na teungku lagèe nyan. Watèe lahé aneuk gobnyan teungku, peungeuh, payah kuplueng ma ngon aneuk, payah kuplueng meulasah. Maka tutong rumoh payah. Jadi tanyoe meunyoe hana pih meucahaya watèe lahé aneuk, hana ukeue, tapi lam lakèe bèk tutong rumoh lam aja. Dum nan keumuliaan neupeusinggah lé Allah. Bayangkan ureueng syiek lôn, hana bak ureueng laén, hana bak manusia nyang laén. Toh Allah anugerahkan kepada kekasihnya yang merupakan khataman nabiyyin, penutup dari sekalian nabi, habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dipeugah gob, peue trang ka leubeh jai Muhammad. Kan saban tiga geutanyoe, uroe saban. Uroe hai tem, hai tem. Aneh deh na ureueng peugah kan, Muhammad ka manusia cit, na makan, na minum, na éh. Nyang keuhan saban geutanyoe, watèe tapeutupat saboh-saboh, makan minum ilèe. Makan Nabi hana sama lagèe makan nyoe. Pajoh. Nabi droeneuh nyan makan ala kadar peue-peue nyang na mudah. Pajoh yoh gohlom deuk, piôh sigohlom troh. Eh, nan macam ka laén. Eh, tanyoe yoh gohlom bulat lagèe boh labu hana piôh. Meugreuop hana pat teubiet lé. Kadang-kadang greuop reuncana reuop bah, udeh uroe likot teubiet. Nyang geutanyoe, óh lheueh nyan rot segi tidur, beda ngon éh Nabi. Kotoran Nabi. Dan sering tadeungoe kan, itu gom lé tanoh. Tapi nangkong masa di Jakarta, siapa ka meninggal itu? Ka meulakée hai, mudah-mudahan pun dahsyat ya Allah kan. Gobnyan mentang-mentang bergelar profesor. Profesor nyan kan, doktor, profesor, doktor bagian ilmu keagamaan. Peue geupeurak gobnyan, geupeugah gobnyan. Nabi Muhammad watée geuboh hajat, kotoran beliau itu ditelan bumi, jimeureumpah bumoe, iuet, hingga hana beukasan. Ipeugah lé si tuha bangai nyan, ka jeuet cit kotoran Nabi iteugom lé tanoh, nyang meukeulimeh bak punggong nyan, ya kan, nyang meuti kan cukup do bangai. Geupike, maaf, ya, geupike gobnyan, duburnya Rasulullah itu kan sama lé gobnyan, gobnyan beda. Bak keudè peue inan dipo cirét, tapi droe rumoh meureuh-reuh ék. Hai nyan teuma. Nabi hana atra meunan. Maka, na sifat manusiawi kepada Nabi kita bukan berarti bisa kita samakan dengan kebiasaannya pada manusia. Han teuma. Muliakan Nabi itu. Dikala ni antusias masyarakat. Nyoe sering lôn sampaikan, sering lôn sampaikan lam pidato. Tanyoe tatem beuet khauri mulod kan? Tatem meuabéh, tatem meuabéh keu Nabi geutanyoe. Bahkan nyoe curé barô nyoe mantong woe Bireuen. Alhamdulillah nyoe ka mulai meutiré ata di Kabupaten Pidie. Lôn salut, galak lôn. Walau peugah lewat nyoe, Teungku, kamoe hana meutiré. Dari jameun memang ka lagèe nyoe. Alhamdulillah. Meuabéh, syedara lôn, meuabéh. Di Kabupaten Pidie, ngon uroe mak meugang, item meuabéh lahé Nabi. Item. Maka lôn tamong tanyoe dari ujong jih lôn kalon neuhias jalan lagèe nyoe, subhanallah. Ya Allah, i Bireuen nang nyoe baru lôn kalon hias meunoe luar biasa. Nyoe peue meunoe neutem meuabéh keu Nabi. Tanyoe mi baru dari pikiran, harta, tenaga yang kita korbankan untuk Nabi. Gohlom teuntèe tanyoe tatem maté keu Nabi, gohlom teuntèe na. Tapi ék nyoe mantong ka luar biasa. Nyang keupo? Acara siat di Bekasyo. Di Perancis, na saboh PT ubé raya, PT, nyoe sering lôn sampaikan. PT nyan kepemilikan jih ata ureueng Yahudi, ya, ata kafé. Kebetulan mi nyang keureuja bak PT nyan ureueng Islam, adék abang, dua. Ka trép that ka keureuja, bahkan ka meurumpok keupeurcayaan dari toke, gaji-gaji ka itamah. Ban mantong keujadian umi di Perancis. Karena watèe ingat tamong bulan Maulid, Rabiul Awal, sontak di seluruh dunia umat Islam merayakan hari kelahiran beliau. Bahkan na nyang sibuleuen sigohlom uroe 12 Rabiul Awal, sigohlom nyan ka sibuleuen. Di Yaman, di Maroko, Kairo, peue lom, di Mesir, nyan sepanjang jalan teungku dihias oleh pemerintah-pemerintah mereka, dipasang lampu, lampu dipasang meutuléh nan Nabi Muhammad, ubé daya, sepanjang jalan. Maka lé po atau toke bunoe hana seunang. Peue teubiet bak babah toke nyoe? Ha, kuteumike keu ureueng, lé pat galak ijak Nabi Muhammad nyan. Ya wajar kan, kafé kan? Aléh pat galak ijak Nabi Muhammad nyan. Meutateupat gohlom Rabiul Awal, nyoe ka abéh pungo ureueng jak hiah-hiah nyoe. Aléh peue ka leubeh that. Padahai Muhammad nyan sama geutanyoe di manusia, sama jih. Mak nyan hai kuteumike lôn, setiap 657 thon na gantoe antara nabi nyoe ngon nabi nyoe, gantoe. Pakon keutika trok bak Muhammad nyoe hana gantoe lé, ka abéh. Pakon meunoe nyoe ilôn hana galak. Aneuk muda di abang bunoe teungoh keureuja, ka imeungieng-ngieng dua. Ikheun lé aduen jih bak adoe, ikode. Ijak adoe jak tanyong. Toke, kamoe memang meukeureuja bak droeneuh. Kamoe memang meupajoh gaji bak droeneuh. Tetapi tidak pantas anda itu menghina orang yang kami cintai. Ha? Nabi Muhammad itu adalah segalanya bagi kami. Bahkan, kamoe sanggup mempertaruhkan nyawa, ha, untuk membela, yaitu kebenaran daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikheun lé toke, peue trang ka hebat hai Muhammad nyan? Peue trang ka hebat? Ka peugah bak lôn, ka peugah. Iji ka tukang kawén Muhammad nyan, peurumoh han sép saboh. Jiék amper aduen, ya. Iyup meja ka dibuka parang nyoe, parang putôh ulèe nyoe. Biasa tadi lé aneuk muda nyoe, biasa tadi. Oh, watèe ikheun lé toke nyan, "Eh, Muhammad nyan kan tukang kawén, peue trang ka hebat that." Dicabot peudeueng lé adoe jih nyan, ceurak, ijok bak abang. Ijak awai imak bak toko bajèe Yahudi nyan, jitubôk pruet Yahudi nyan. Bertubi-tubi tubôk sampai meukuyak. Ha? Teupiet pruet. Iculok jaroe aduen jih lam pruet kafé nyan. Icabot ubena gob pruet keuluwa. Nyoe babah ka kukunci kah seulama jih. Jih peugah lé keu Nabi lôn. Rubah maté Yahudi nyan. Ikheun lé aduen nyan, "Adoe, ka boh, ka lheueh selesaikan tugas. Lôn ka lôn keureuja keu agama Allah. Uroe nyoe adoe, kacok lôn kaba bak kantô polisi dah." Ikheun lé adoe jih, "Bang, bèk droeneuh mantong bela Nabi. Lôn bela Nabi cit, Bang." Icok peudeueng nyan, iték-ték Yahudi nyan, ipeugah keu tumpôk. Ha? Itumpôk-tumpôk nyan lam keudè. Ikheun ju, "Bang, nyan jak dua-dua keu kantô polisi ya." Ijak ju. Trok keudè jak jok droe keu polisi. Bajèe ka abéh darah. Meudarah mandum bajèe. Itanyong lé polisi nyan. "Peue kasus kalian menyerahkan diri? Kasusnya apa?" "Ka kupoh gob." Watèe kheun kupoh gob, polisi nyoe beungèh. Watèe jineuk poh neukuda nyan lé polisi nyoe, ikheun lé komisaris, "Bèk lé, bèk lé. Soe kapoh? Peue kasus? Masalahnya apa? Kenapa sampai berujung kepada pembunuhan?" Ikheun lé adoe, "Kamoe memang hana beuhe, Pak. Ha? Kamoe kon ureueng kaya. Tapi pantang bagi kamoe na ureueng jak hina Nabi nyang kamoe cintai. Nabi kamoe adalah segalanya bagi kamoe. Berani dia bersilat lidah tentang kemuliaan Nabi, wajéb maté ureueng nyan." Polisi nyoe ka teumanyong-teumanyong ju ka kon. Ikheun lé komisaris, "Bèk lé ka teumanyong. Nyang ka lheueh tumpôk idéh, bèk tumpôk inoe lom. Bagi bancara, beurangkat. Cok, culok lam sel, bèk lé ka teumanyong." Ureueng syiek lôn nyang lôn keumeung peugah. Dek nan peungorbanan, iman nyang cukôp keu ureueng syiek lôn. Keu Nabi hana na soe cukée. Nyoe keuh himbauan kepada seluruh masyarakat Aceh. Geutanyoe beutateupeue droe teuh, beutateusoe droe teuh adalah jiwa-jiwa pemberani, itu adalah bangsa yang mulia di ateueh rhueng donya. Itu nanggroe Aceh, bangsa Aceh yang mulia. Ureueng syiek lôn, nyoe neupeutheun Nabi, neupeutheun peurayaan nyoe. Bahkan mantong na di Aceh, mantong na di Aceh, ipeugah yaitu hanjeuet khauri mulod, naudzubillah. Hôi mé pikeran lé. Na ureueng ijeuet kheun, meunyoe kuingat keu khauri mulod. Na. Na, na, na. Na, na. Di Aceh. Ya, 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 ya. Na ureueng ijeuet kheun, meunyoe kuingat keu awak peugöt maulid Nabi, ya, ikhauri, ya, cukup sakét até. Nyoe bahaya bahasa nyoe. Meunyoe na teumpat iteubiet bahasa nyoe lam lidah geutanyoe, ka jeuet lôn ucap. Karena watèe tapeutawi kalimat nyoe, teungku, leubeh kureueng, meunyoe kuingat keu lahé Nabi, ijak. Naudzubillah. Nyan kalimat murtad. Mana di awak nyoe teungku, ipeugah khauri mulod hana dalil, itu bid'ah. Bèk neudawa, bèk neudawa, bèk. Bèk cit jak kheun barang keupeue keu awaknyan. Awaknyan ipeugah bid'ah maulud ka keuh bid'ah. Hanjeuet maulud ka keuh hanjeuet. Tanyoe jeuet peubuet laju. Bahkan bila peureulèe mi lheueh neupeugöt khauri mulod, bak awak nyoe nyang hanjeuet maulud neujak cit jak peugah, "Pak, bak droeneuh hanjeuet mulod kan, bak kamoe jeuet, neujak bak kamoe kan nyang buet lagèe nyan." Nyang meunan beutôi. Sabai gobnyan hanjeuet peugöt, gobnyan tanyong. Nyang bèk dawa-dawi, sabe bansa teuh bèk lé tampake ureueng syiek lôn. Demikian diajarkan oleh Nabi yang kita cintai. Ureueng syiek lôn, cinta kepada Nabi berartinya lisan kita selalu basah dengan berselawat kepada beliau. Ummi, pajan maulid sinoe? Pajan maulid? Adoe. Bak khanduri maulid, dumpeue jih takhauri, tapi bèk pèp-pèp, bèk. Ya, bèk. Meunyoe memang ka neutakun sie manok, ka kheun takun sie manok. Meunyoe memang hana manok neutakun mulod, ka kheun mulod. Tapi watèe teungoh neumagun nyoe meupèp-pèp, nyoe meumasalah. Gadôh keikhlasan nyang takeureuja keu Nabi. Contoh, bak beungoh maulid, beungoh Senin umpamanya kan, baroe. Tanyoe lé tasie manok takheun bak suami, "Ayah, neusie manok di keudè kan?" Neuyue lu laju. Bang ka gleh, neuyue koh-koh, ruku meutajam, ngat tatagun, bèk teulat, jak injau meunasah nyoe. Jak suami tanyoe, ka lheueh geupeusi manok-manok ka bèrèh mandum, puwoe u rumoh. Geupeuduek i rumoh, geukheun bak peurumoh. Ho teuma, idong lôn jak bak keudè dak beuh, hana lé kupi lom. Kheun lé ma aneuk miet, bèk trép that yah beuh. Neujép kupi neuwoe ju neubantu lôn. Peue tapeusi bawang, peue tabantu tapeuhalat, atau taeu aneuk miet diat. Ngat bagah jeuet lôn bangun. Ka bèrèh nyan. Jak lakoe bak keudè, lheueh geupeusan kupi tuwoe. Geuh filem goe lagak meulalée geuh. Santai nyan. Pajan barô teukeujot watèe pengumuman meunasah. Nyang ka lheueh masak, ka jeuet jak intat u meunasah. Ureueng inong pun tayong inoe, teungoh geuwot-wot nyan eungkôt sie lam deungoe. Lagoe kèe lé pih tanah, jadi kayue tajam tu. Kèe sidroe pih rumah nyoe, nyoe kutubuh nyoe, ha, ipah kau ri kèe. Cupu sidroe ku, kupi halat sidroe ku, awak sidroe. Dia kan pepek tu hana lé. Hana lé. Ban dua lakoe. Neuteumé that lakoe lom bak beungoh perayaan Maulid Nabi. Ban dua lakoe. Nyoe kita maulid kan? Nyoe kita maulid lakoe. Indah han kok. Ada beli nyang undang-undang bèk lé, dia peugah mulut tadi. TikTok gara-gara tu. Ikei nyoe hana kuteumé pupuk, ka kuman nyoe lom, ka kuman nyoe lom, ka kuman nyoe lom. Nyang berangkat lagi dia deh. Keuneuk lakoe nyoe can payah pajoh bui meunasah ke sama. Nyang pulang kan pulang. Nyang meunan ureueng sidroe bèk. Peubuet-peubuet jumi sambilan neuramah santan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ikhlas até keu Nabi di Allah. Tadoa dan lakée bak Allah, "Ya Allah, neucurahkan nikmat dan karunia serta kesejahteraan kepada Nabi yang kami cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, para sahabat beliau, dan kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang muktabar, ulama uzzaman, ulama yang Allah peusinggah mantong, neubri keuseumpatan udeb lé Allah di teungoh-teungoh geutanyoe bansa Aceh nyang mulia bak uroe nyoe. Dan lakée bak Allah, "Ya Allah, lindungilah para alim ulama kami di Aceh, terutama daripada segala fitnah akhir zaman." Meunyoe pun ulama kamoe ka jicok pulang, ya Allah, peukheun tempatkan ulama kami di sisi-Mu dalam jannah-Mu, ya Allah. Lakée doa ureueng sidroe. Dengan na alim ulama lah terarah kehidupan kita orang Aceh. Ha? Sayangi dan cintai para alim ulama. Takzim kemuliaan terutama sekali kepada alim ulama, alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, abah, abati, abi, abana, baik selaku pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, yang geutanyoe cintai. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada Abu Imum Syik Masjid yang kita cintai, selaku raja imum dalam kemasjidan geutanyoe. Demikian kecintaan dan takzim kepada yang memegang tampuk pimpinan keagamaan, Teungku Imum yang kita muliakan. Demikian yang memegang tampuk pimpinan pemerintahan tertinggi, Bapak Geuchik, Ibu Geuchik, dan keluarga beliau sekalian. Demikian sabe lam doa geutanyoe, kita doakan. Mudah-mudahan Teungku Imum dan Bapak Geuchik, keluarga beliau sekalian, diberikan kesehatan dan diberikan kekuatan, juga kesabaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena dalam pemerintahan nyoe paling hék tahadapi. Hai! Teungoh tapeugah masalah ngon mi kakak lom tapeugah masalah kadu lidah. Apa jauh, hui? Kita je, kita je. Lagèe nyoe, Ami. Ada nyoe kan, meunan nyoe, Mi, hana jipui ji. Jipui ji nyoe biasa malam nyoe. Nyoe hana tapeugah meunan, singoh na dakwah palaén. Uroe ka peugah ji, itu malam na biasa lom. Memang ka tadi, oh, dakwah, awak nyoe tapeugah awak, ya, akan tadi. Meunan cara tadidik aneuk miet keu deungon pih meunan tadi. Bila peureulèe parang-parang meunan macam kamoe. Ureueng syiek lôn, sama-sama kita muliakan, yaitu pimpinan-pimpinan dalam gampông geutanyoe di mana pun ranah mereka. Apakah tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha item lé uroe, mandum mulia. Artinya, leubeh-leubeh para-para pemuda yang kegigihan nyoe adalah luar biasa yang dilaksanakan oleh para pemuda, yang dikoordinir oleh ketua pemuda. Ya, alhamdulillah, nyoe banmandum hana cuma-cuma, tidak sia-sia. Bandum nyoe akan diperhitungkan oleh Allah singoh di yaumil qiyamah kepada geutanyoe yang turut membantu dan bekerja sama untuk menyukseskan acara geutanyoe bak malam nyoe. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurèe geutanyoe yang membacakan ayat suci Al-Quran, Teungku Isfani, nyan gurèe geutanyoe yang berasal dari Meunasah Paya, Peudada. Mudah-mudahan beliau terus diberikan kesehatan oleh Allah untuk bisa terus bersama-sama mendakwahkan, mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Kemuliaan kepada gurèe-gurèe kamoe yang berhadir, baik gurèe-gurèe di dayah atau di balai pengajian. Istimewa malam nyoe geutanyoe, yaitu toe deungon dayah Teungku Zakaria nyang Payang Ôk. Lôn deungoe-deungoe beliau nyan di daerah droeneuh sinoe. Bunoe na lôn WA. Gobnyan lheueh pat acara meunyoe nan teupeue lôn. Tapi alhamdulillah, ureueng syiek lôn. Memang hi gobnyan Payang Ôk meunan. Ipeugah hai gob lagèe singa, ya. Na nyang kheun nyang ngejek, ipeugah gobnyan singa uteuen. Sang lôn leubeh gèt jeuet keu singa uteuen daripada jeuet keu asèe kota. Nyoe, singa uteuen leubeh mulia, asèe kota buet imeuli saja-saja. Nyan teuk tabahas biôh-biôh taho, ho nyang rôh. Ha? Maka, takzim kemuliaan kepada beliau, Teungku Zakaria, Teungku Jack. Semoga Allah memberikan kesabaran kepada beliau ateueh hujatan, dihujat gobnyan bak media sosial itu luar biasa. Kan? Perjuangan yang beliau lakukan itu luar biasa real, ikhlas hati beliau. Di mana untuk lebih tertegaknya syariat agama Allah di bumi Aceh. Mudah-mudahan terus nantinya akan ada pejuang-pejuang yang tumbuh di nanggroe mulia nyoe semata-mata untuk keteguhan agama, keagamaan. Ya, itu sama-sama kita doakan. Istimewa hadirin mi dan ayah yang sudah berhadir, mudah-mudahan kehadiran geutanyoe bak malam nyoe ialah sama-sama untuk menyukseskan dan menyemarakkan acara geutanyoe bak malam nyoe. Amin ya Allah. Ureueng syiek nyang tuha nyang berbahagia. Alhamdulillah, mantong jeuet tapeugöt maulid. Neukalon umi, 2 thôn nyang ka u likôt, Aceh pernah disibukkan dengan satu berita penyakit menular dan mematikan. Itu yang dinamakan COVID-19, COVID-19. Nyoe phôn lôn bahas tema nyoe, kadang-kadang siateuk peue na ujeuen, peue droeneuh awai SMS lé suami, nyoe woe ka jiwoe. Nyoe nyang penting-penting dilée tapeugah. Ureueng syiek lôn. Pernah 2 thôn nyang ka u likôt ipeugöt COVID. Bukan hanya Aceh, tapi seluruh dunia. Ilôn lôn teupeu COVID nyoe adalah penipuan kelas kakap. Lôn buka Google, itu bukan dengan server Indonesia. Lôn pakai server Itali tu. Server jih, server jaringan. Han lôn pakai jaringan Indonesia, lôn pakai jaringan luar. Ipeugah di Indonesia, di Itali, kok jai kurban kabeh maté ureueng bak jalan tu, itu pemberitaan yang diberitakan oleh tim cyber Indonesia untuk menipu dan membohongi umat Islam di mana pun kalian berada. Lôn buka dengan server luar, ternyata di Itali meuteupeu droe dan hana maté, hana meuteupeu. Nyang ban jipeuglabeue. Pakon peue taceukat kepada COVID? Karena sempat terhenti, yaitu pengadaan hari-hari besar Islam. Keuneuk peugöt acara dakwah hanjeuet, sumbayang berjamaah hanjeuet, takbir keliling hanjeuet. Nyoe adalah metode-metode Yahudi yang nantinya akan terus mereka gembar-gemborkan untuk jipeupadam syiar agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syiek lôn, le that ka ureueng syiek lôn, kebocoran-kebocoran yang dinampakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas kinerja pemerintah Indonesia. Uroe nyoe ka dijalankan program-program Yahudi. Nyoe keuh nyang lôn khawatirkan. Pakon nantinya kalau memang sampai itamong keunoe ibu Aceh. Keuneuk tham tiga hanjeuet, sabab geutanyoe pemerintahan mantong tunduk Jakarta. Peue nyang ipeugah di Jakarta mandum tapatéh. Mari kita bongkar satu persatu. Teuingat droeneuh masalah HAM, hak asasi manusia. Hak asasi manusia yang mencetuskan Yahudi, Israel dicetuskan. Itamong keunoe, peukheun u Aceh. Keuntungan hana. HAM yang dicetuskan adalah bertentangan dengan agama. HAM. Oleh nyan, dalam undang-undang ka na undang-undang perlindungan anak. Ha? Nyan ka diciptakan. Uroe nyoe ka resmi jeuet dalam undang-undang Indonesia. HAM ka berlaku, undang-undang perlindungan anak ka berlaku. Neukalon efek yang terjadi dengan dua boh perkara nyoe, dengan gara-gara HAM ditetapkan dan dengan gara-gara undang-undang perlindungan anak. Efeknya, uroe nyoe tajok aneuk miet bak dayah han jeuet poh lé teungku. Pakon bahasa laén ni, program yang diprogramkan Yahudi adalah ineuk peubangsat aneuk-aneuk geutanyoe. Di rumoh pula guru han jeuet geupoh lé aneuk murit. Bahkan bak gob, guru teulat bacut karena guru hana péng ngon honda, ujeuen teulat trok, idong aneuk murit tumpang kieng. Inoe hak trok, Pak. Inoe hak trok. Droeneuh nyang peurunoe kamoe, droeneuh inoe hak trok, teubiet. Geutamong bapak guru nyoe. Ilakée rhom kursi ateueh ulée bapak. Kenapa berani? Karena iteupeue lé awaknyan bahwa apabila mereka mengambil tindakan, nantinya mereka tidak dikenakan hukum pidana. Han, karena aneuk di bawah umur, Teungku. Nyoe keuh gara-gara, Teungku, lahé beugal ubena di Aceh. Ibeudôh aneuk miet cucu nyoe, Teungku, itamong kesatuan-kesatuan dan kelompok-kelompok untuk jipoh ureuëng, jicok harta, Teungku, jitak ureuëng, ipeureuloh moral aneuk-aneuk Aceh. Lôn masalah aneuk gob hai lôn pike lôn, Aceh brat prihatin lôn. Ya. Nyoe meunoe cara gob. Beuhe aneuk miet nyoe. Enteuk paleng-paleng idrop lé polisi, Teungku, iba keu rehabilitasi. Ha, bimbingan, dibimbing, oleh ipulangkan ke orang tua. Orang tua pih lagée engkau uroe nyoe, tinggai aneuk gobnyan lom. Kedapatan, lôn nyoe kon lôn peutakot droe. Ban mantong lôn woe di Pidie, ya. Kedapatan di binéh jalan, di daerah Meureudu, biasa lalu. Daerah Meureudu. Binéh jalan, na binéh blang. Aneuk miet tingkat SMP. Aneuk agam, ka meuli ZO. Ipakée honda grong-grong raya nyan, 25 boh honda. Kali saboh honda dua, 50 droe. Poh padum? Poh 2 malam. 2.30 malam. Nyoe ka moral aneuk-aneuk Aceh tu. Maka umi, ayah, bék neumayeuem. Nyoe keuh keuseumpatan geutanyoe mi meutuwah lewat dakwah nyang disampaikan oleh gurée-gurée geutanyoe untuk jeuet tacok keu saboh bahan pelajaran. Jadi tanyoe bék lengah. Bék mi. Lôn teuingat lôn meunoe mi. Lôn woe di Aceh Jaya, lôn pidato, lôn tamong rot u Lele Banda Aceh. Leubeh kureueng poh 3 lewat 15 minét. Lôn kalon mantong na aneuk inong ngon agam meunoe jijik ai. Poh 3 malam. La ilaha illallah, engkau hai, poh hana man. Keu lewat nyoe, kadang kon awak inoe nunggu. Oh, pane cit, oh, Perancis, ya keunan. Aneuk geutanyoe, ha. Maka jih meunan aneuk peugah, aneuk lôn teungku ka, ya kuliah keudéh u Banda, nyak lom tiga, nyak lom. Lôn aneuk peugah aneuk droeneuh hana ka, tapi nyak lom tiga, aneuk pui keurija. Maka jih hana trép piôh idéh teungku, kana linto ma idéh kon kaya kan pekap-pekap keudroe. Nyoe dijaga. Sabab gohlom keujadian Aceh dilanda ini krisis hari ini, nyoe peuingat. Neupasoe lam utak neuh hai bansa Aceh. Uroe nyoe keujadian Aceh adalah nyang cukup marak dari segi prostitusi online. Nampak? Bèk, ya, bukan? Nampak mak saya ni? Hai, awak peubloe tempe cungong. Nyoe marak that ka. Tingkat SMP, karena peureulèe péng keuneuk bloe skincare ma geuh. Peureulèe hi lagèe Barbie. Ha, peubloe atra. Beujeuet bukan meunan peugah bak. Neujak! Informasi akurat. Ban-ban nyoe baru iteumeung lé anggota kepolisian Lebong Dua. Mereka menyamar. Menyamar. Itelepon, nyang awak peubloe tempe nyan, itu nyang na tempe cong tau. Na, tapi nyoe ata-ata tinggai ata-ata kelas berat. Hana peue ata jeuet keu tempe, ata péh-péh jeuet keu tapak bui jeuet ka jeuet. Pat tapreh, menyamar anggota kepolisian berhasil idrop ureueng dua. Pat di Aceh Barat, barô limong malam ka u likot teungku, ka iteumé lom. Nyoe neupreh ayah. Bèk neudeungoe haba lôn. Sering yang saya sampaikan nantinya dibuli. Iteunak droe hana meudaleh ayah. Mi hana meudaleh. Iteunak ju. Tapi lôn sayang keu droeneuh. Sayang kepada generasi Aceh. Nyang uroe nyoe teungku, manyak mantong putéh. Nyoe na jalan nyoe cit, tapi hana lôn peugah teumpat. Ban mantong iteumé teungku. Kelahiran 2010 aneuk miet, iteumé. Ka ipeudong, ipuwoe lé aneuk manyak di bawah umur tingkat SMP, ipuwoe u rumoh, tamong rot pintoe likot, iteumé peudong i rumoh lhèe malam, hana geuteupeue lé ma lé yah. Aneuk miet cirét mantong, mirah that mantong aneuk manyak nyan, tapi ka ipeubloe droe uroe nyoe teungku. Bèk neudeungoe, tapi neukalon beuh. Insya Allah, lôn meulindong bak Allah, hana trép lé neuteumé dong deungoe. Neuteumé deungoe lom na keujadian di Aceh. Awak peubloe tempe cu, awak meusum, awak meuzina, awak peubloe indong. Akan teumé deungoe lom di Aceh, dua. Insya Allah, insya Allah. Mi lôn peutayang lôn, lôn peugah sakét até lôn, ya. Pakon jeuet keu aneuk Aceh nyang model meunoe, mi. Ho ka droeneuh? Di mana kepedulian kalian selaku orang tua? Peue neupike droeneuh udeb nyoe meukawen-meukawen nyan, dapat meuaneuk-meuaneuk ke? Ada awak nyoe pih jih meuaneuk. Awak nyoe nyang ang ingat. Maka lôn ingat-ingat sayang, sayang dah. Jameun dilèe kan teuingat lôn meunoe. Watèe ban-ban lôn meukeuluwarga jameun nyoe sering lôn peugah cit dalam dakwah. Lôn watèe ban-ban lôn meukeuluwarga, ayah tuan lôn ureueng kantor lah, ureueng keureuja kantor. Nama jih tanyoe linto barô. Linto barô kan hana pajoh, hana keureuja jih, pajoh tu. Ya, jadi linto barô memang ya. Saboh ni, droeneuh piah-piah lôn. Oke, Pak, kubu lôn ayo. Ban-ban lôn woe keunan, ban-ban lôn woe keunan. Tanyoe meulintèe beuna utak di, meulintèe beuna utak. Ladôm meulintèe ka leumah, karena pajoh tu inan, hana kubu-kubu teupeu, wèk-wèk iku keudroe dia. Saboh aneuk miet ka jibeurangkat. Bèk preh bak tujoh aneuk miet nyang meucucoe bak tuan nyan meulintèe hana utak nyang pakai. Ka. Jadi, ban lôn woe keunan, meupeurasaan lah. Ya tuan lôn, suboh ka geubeudôh nyan. Meunoe-meunoe pakai bajèe ju beurangkat pintoe kan. Lôn malèe lôn. Jadi bak teuingat lôn, ya Allah, ho kujak teuma droe keunoe. Lôn jak bak neuheun keudroe lôn, ka? Lôn jak bak neuheun ka keudroe, tarek-tarek rukok keudroe. Ka leupah beurangkat ayah tuan teuh, tawoe lom teuingat lôn. Bèk meuri that beu-o tanyoe. Nyang ka beuna trik, trik mite. Ka keuh sambilan lôn nikmati rukok tu, ujeuen gerimis, halôh na. Pah bak rangkang neuheun mangat dak taduek, dak eu i neuheun nyan na, ilop, ilop lé i ujeuen na. Rupanya pemandangannya luar biasa. Pemandangannya luar biasa. Tiba-tiba bak ateueh neuheun dari kejauhan lôn kalon, na ureueng tuha geumat palang nyoe, geucah-cah nyoe, geucah ateueh neuheun, geucah. Ingat lôn keupeue nyan, rupanya ateueh neuheun nyoe hanjeuet na naleueng, iduek meuruwa. Meunyoe iduek meuruwa, meuruwa ikurek ateueh neuheun, sehingga eungkôt blah noe deuek lheueh blah deh. Nyan ka teumé kan? Lôn kalon peristiwa nyan. Rupanya watèe geucah-cah nyan, trok bak sagoe ateueh neuheun nyoe, na rangkang saboh. Bèk lé leumpong rangkang. Oh, di rumoh na saboh-saboh teumpat meupat kan? Iyup rangkang, na raga. Na raga saboh. I bapak bunoe lé meucah-meucah nyan, geungieng lam raga potrép, potrép nyang bangi. Lôn dari jiôh lôn, peue geu-eu bapak nyoe. Rupanya hana trép, geucalok aju lam raga nyan, ban geubeuet aneuk asèe, mirah mantong aneuk asèe, geupeuduek di lam leumu nyang meunoe, geuba aju leumu. Tinggai lôn keupeue geucok aneuk asèe nyan. Tinggai kuwoe meunan. Aneuk, rupanya dua aneuk, lam raga na sineuk teuk. Meuiklih aneuk lam raga. Ang ing, ang ing, ang ing, ang ing, baru. Iteupeue lé ma, ma asèe. Hana jiôh, toh. Ma asèe tinggai jak mita bruk-bruk kreueng nyan lah. Bruk, peue kheun bieng. Icok lé ma asèe jak bi keu aneuk. Watèe jak mita rezeki ma, deuh ideungoe aneuk i ka karu. Igisa ma asèe cukup ka icok aneuk. Meujeupeulet di bapak. Bapak nyoe tuha geuh aneuk empat, geuplueng jih nyan. Salah geuplueng geuh, geuplueng lé ka lhèe kèe, geuplueng ka lhèe kèe. Jiteutap angku, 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 angku. Geupalak gobnyan geuplueng tuha. Na neuheun apa keu lueng. Ubé raya lu. Meunyoe uroe biasa, meunyoe tagrôp nyan hana leupah. Tapi karena ia keu ma asèe, leupah geugrôp. Cicil geugrôp gobnyan. Geuh asèe digrôp. Macam awak putra kayo. Kheun lé ureueng, "Hai apa? Aneuk asèe lam leumung droe pulang keudeh." "Oh, hai aneuk asèe, gara-gara aneuk asèe, cok pulang cit nyan." Barô seungab ma asèe. Nyan nyang lôn peugah nyan, asèe jameun Teungku. Asèe jameun gadôh aneuk gabu, asèe uroe nyoe hana meuhôi jak aneuk nyan gabu macam. Nyang lôn peugah nyan. Dum binatang sesoh hana meuho aneuk Teungku. Pakon geutanyoe dari poh 8 malam hana gisa aneuk, ka poh 1 malam. Ka poh 1 malam. Itu kewajiban. Sigohlom iwoe malapetaka lam rumoh droeneuh. Beudôh. Dia sembahyang Isya kontrol lam kama. Bila peureulèe umi ayah ya, HP bak jaroe cabut. Dah, malam pun pakai HP, cabut. Neupatéh ni, neupatéh karena Allah. Apapun yang mereka lakukan di dalam ini, apakah telepon video ngon agam, nauzubillah, nyoe memang ka trok masa kehancuran. Meunyoe teukeudi hana patéh, neupreh, neupreh, pasti, pasti kejadian. Nyan han gadôh. Berkas yang ka lheueh ngon HP, neusampôh di jagat maya itu tidak pernah hilang. Meusé teukeudi meu'ah, na neusôk bajèe tank top meu'ah. Neufoto lé nyoe, beugalak-galak neufoto, nyan neusampôh, nyan han gadôh. Tersimpan mandum nyan bak hard disk. Idéh di Amerika, awak Google, kupi raya, pabrik awaknyan, ya. Nyan, hard disk mandum dalam nyan. Tempat penyimpanan data pengguna, ubena nyan. Makanya neukalon beredarnya video-video porno, gambar-gambar ureueng nyang hana mengenakan busana, pané. Itu bukan hal yang disengaja. Ya, tai sudot di internet tu, Bu, ikubah. Awaknyan proyek. Ipudeb di saboh link, Bu, ipasoe keunan. Enteuk roh aneuk geutanyoe, nauzubillah. Maka lôn peugah hati-hati meutuah. Gob sengaja ciptakan ata nyoe. Kan dari kejadian barosa kana neukalon droeneuh, kontes bencong nyang di tangen nyan, kana neukalon. Nah, mandum na nyoe. Itu kenapa? Itu memang ditarget. Padahai ya, kan keu tari hana tari engkau nyang enggak, hana kacau off pihi. Kok bisa menang? Ini adalah target gob. Nyoe peubeudoh, panco nama syariat Islam. Syariat Islam di Aceh nyoe bèk na lé, gom keudéh. Ha, tapudeb dengan hal-hal maksiat yang lain. Makanya mi neujaga aneuk daripada pergaulan bebas yang cukup marak uroe nyoe. Nyoe informasi ni, bebas lah HP lôn nam. Iji jeuet mangkal bak kafe-kafe jinoe. I aneuk-aneuk di bawah umur. Taeu mantong penampilan tu, bahkan na nyang pakai ilu wuli, bajèe u dalam. Ho ka maruah Aceh. Sedih mi, sedih. Lôn peugah beu kisah. Lôn, arwah abi lôn dari India tamong Islam lôn watèe. Memang hana that penting ureueng nyan, tapi efek jih kalon tu. Kakak gobnyan, nyoe sering lôn peugah nyoe. Kakak gobnyan han geutem gobnyan agama Hindu, geutamong Kristen. Abi lôn geutamong Kristen, geutamong Buddha, habéh agama geutamong. Terakhir gobnyan santok hidayah Allah lam Islam. Tamong keunoe watèe. Kakak gobnyan nyang tuha, kakak gobnyan nyang tuha, geutamong agama Kristen. Geumeukawen ngon ureueng Jerman, geuduek di Australia. Kon ureueng pura-pura tu. Kon lôn peugah keuturonan lôn ureueng hebat. Watèe nyang lôn peugah. Karena aneuk keudua, meunyoe dalam keuluwarga ureueng India, agama Hindu nyan, aneuk agam dikira keusa. Karena arwah abi lôn aneuk keudua, maka geukira abi lôn aneuk keusa. Kakak gobnyan sayang that lé. Asai ka keuneuk buleuen Ramadhan, geukirém su-su macam makanan-makanan mewah keu kamoe inoe. Jadi, teumpat kamoe meupuasa kan. Saboh uroe neukheun lé abi lôn, "Miwa kah keuneuk jak keunoe. Lôn han lôn teumé jak jemput, ka jemput saja." Pat lôn peugah, "Dari Medan." Watèe nyan gohlom Kuala Namu mantong Polonia kan. Lôn hana muphom. Hana peue ka ék ju nyoe kupeuék kah, yaitu anugerah, nanti peutreun di Pondok Kelapa ini. Ka ék ju nyang sudah ku, ka peugah ju di Polonia. Jadi ka treun teuh ka tamong di lam bandara, situ turi kah ni kajak tu. Lôn jak ju lôn. Trok keudéh nyan dua berbahagia. Singkat kisah, itreun kapai nyan. Ituléh cit Australia. Ingat lôn nyoe sang peusawa gaya. Lôn preh, lôn preh lagèe nyang geutreun pesawat cit ka geuturi lôn. Geujak ju bak lôn. Meu'ah. Pakaian gobnyan, pakaian ya. Namanya kon Islam. Abéh nyan tinggai luwa nanggroe. Pakaian bajèe, bajèe terusan, tapi sapai jih sapai lagèe tank top nyan, ya. Geupakèk bajèe jas. Jas beliau nyan, jas meubulèe, bulèe-bulèe domba raya. Jilbab that. Geucok ju lôn dikheun meunoe. Ka beurangkat jinoe kan. Jeuet meuwah lôn peugah. Taék nyoe mantong, peue kheun nyoe jameun, anugerah, saboh teupeu mantong. Oh, jeuet. Gobnyan geuék ju lam moto, lôn kheun lôn. Ngon bajèe lagèe nyoe neujak u Aceh lôn. Meukiban cit, oh, meuwah, oh. Masalah droeneuh. Kira masalah peue lé? Hana teupeue droeneuh Aceh nyan kental sekali dengan syariat Islam. Lalu bagaimana? Hai, ni abloh lah jilbab-jilbab lé neutôp, neutôp, mandum beututôp, aurat beututôp. Sabab meunyoe meunoe-meunoe model neujak, ilôn yakin ku, ulèe tinggai Aceh di badan woe lôn. Aceh nyan kental dengan syariat Islam. Ya lé gobnyan. Oh, boyak lé, apa ngon lôn lé? Bloe teuh jilbab syar'i mo. Tutôp badan teungku ka lagèe tulông lam sie ujeuen nyan. Ék ju lam moto, duek ju teuma dua mu. Kira-kira seupôt malam Sabtu lôn beurangkat dari sinoe ke Medan, berarti seupôt Sabtu. Tamong kamoe lheueh seumayang Maghrib, nyang Maghrib dari Medan keunoe. Ha? Lagèe nyan di tamong Kuala Simpang, ya kan perbatasan Aceh jinoe kan? Walau jameun kan jinoe. Jadi karena inan perbatasan Aceh lagèe tamong Teuming jinoe. Ha? Gohlom Langsa mantong, bukan Kuala Simpang. I binéh jalan malam minggu pun tayang droeneuh biasa. Keyboard geureudam geureudum, i joget inong agam pakai lampu disko, ot-ot noi pakai rok. Geukheun lé miwa lôn. Dek, ini Aceh kan? Itu apa pun rupiah kan? Tak kemana. Wah, ini belum Aceh ni. Ini dekat-dekat sama Aceh, wah. Oh, enggak, kalau Aceh, ini kok ini hancur kali, udah parah ini sama Medan, katanya. Kan, kan Aceh, kalau Aceh yo. Itu lé, selamat datang di kota Langsa. Itu mana? Dek, ini Aceh. Kan, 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 Aceh, ni lom, ni lom, ni lom. Dia tinggal punya cam ramah, dah, ya, putra punya jauh. Hana teupeue peugah. Selamat datang di kota Lhokseumawe, ubé raya. Dek, ini udah Aceh kan, Lhokseumawe kan? Ah, itu yang pakai celana-celana legging luweue keutat nyan, soe nyoe? Oh, geupeugah nyan kon awak Aceh, awak idéh inge keunoe geupeugah. Hana teupeue peugah, malèe. Gadoh tapeugah-peugah tanyoe Serambi Mekah, syariat Islam, pat Serambi, pat syariat hom ni. Maka jih kan pernah beredar kan video, lôn peugah ilôn, Aceh, Bireuen, watèe ipeugah dengan lakap kota santri, saya tidak terima, Bu. Kita munafik. Bèk munafék lah. Asoe dalam hana mencerminkan kota santri. Kota santri uroe nyoe, coba kalian buktikan. Lôn teuh bertaburan. Boleh berani na bukti nunggu. Bèk ka lakèe bukti bak lôn. Takot ilham roh lôn. Tapi ada peugah na bukti. Ada bukti. Ikeue mata tu nyoe nunggu boboh dua malam ya cok lé agam. Nyan na moto malam nyan lôn teumé sigoe. Na iteubiet bak koran uroe nyan menjadi pusat dan rumah transaksi para mucikari depan kantor Bupati Bireuen. Ya, watèe sempat mencuat dan langsung dimuat di media koran, tapi dia nyoe bubar. Malam singoh, udah mau undang kamoe pakai pakaian jak injil. Mantong ipeutreun teungku. Ha? Inai aneuk-aneuk Aceh, ka lagèe inong Medan kai peugah. Poh 3 malam ni, jeuet keu teumpat transit. Hana meudeh peugah ju bang galak. Bahkan lôn uroe nyoe teungku ka lôn keureuja. Lôn uroe nyoe ka lôn keureuja. Di mana pun saya berpidato, Pidie, Calang, na pihak-pihak kepolisian teungku, lôn angkat, lôn angkat, lôn peugah ilôn, Bapak, pihak-pihak kepolisian, kalian ambil peran dalam yaitu tategakkan agama Allah Subhanahu wa Taala di Aceh. Karena hana lé peue taharap bak pemerintah, hana huköm dua. Lebih-lebih kita ini di ambang pemilu. Ya, di depan kita itu ada pemilu nantinya untuk menentukan sikap memilih gubernur, wali kota dan bupati ureueng silôn. Nyoe peureulèe tacok sikap geutanyoe bansa Aceh. Droeneuh pemuda-pemuda Aceh uroe nyoe ambil bagian, yaitu untuk tamat beukong agama Allah nyoe, bèk lé cuca lé awak nyoe. Neukalon dulu, nyoe lôn buka gambaran dulu. Trép ka talewati pemilu-pemilu selama udép tu. Bahkan ada undang-undang oleh penyelenggara pemilu, meunyoe meuteumé money politik, tolong ditindaklanjuti dan kandidat, peue kheun yang memang terlibat money politik itu bisa digagalkan. Ya kan? Lagèe nyan kan? Tapi kok jai meuteumé ureueng bagi péng, itu soe-soe bagi, itu mé lom teungku. Ha? Itu soe rot peureté teuh, rot caleg teuh. Kok nggak ada tindak lanjut? Peu kheueh pemilu keu nyoe keuneuk peugah that-that lom, piôh. Maka lôn himbau keupada KIP, Bawaslu, ha, peulom saboh teuk. Droeneuh apabila han ék lé neupeutimang atra nyoe, bék lé peugah tarek pemilu. Karena teukukalon pemilu uroe nyoe Teungku meutuah. Tok, jak peudeb riba, jak peudeb maksiet Teungku. Sogok menyogok merajalela ka di Aceh. Maka lôn sarankan kepada pemuda Aceh di mana pun kalian berada, nyoe pemilu kali nyoe Teungku kon lé serangan fajar. Serangan duha, poh 9 nyang bagi ilmu. Pakon hana tindakan teupeu. Maka lôn peugah kali nyoe kepada pihak kepolisian, terutama kepada Bapak Kapolda Aceh, tolong instruksikan kepada Kapolres-Kapolres di setiap kabupaten. Kalian Bapak Kapolres di setiap kabupaten, instruksikan kepada Bapak Kapolsek. Kapolsek kepada Kapospol. Apa kheun saboh teuk nyoe, Babinsa, Koramil, turun tangan. Meunyoe meuteumé kali nyoe ayah aduen lôn. Bék lé na ureuëng bagi-bagi péng dalam pemilu. Hanjeuet na lé Teungku. Nyoe mengundang bala, mengundang malapetaka dan kemurkaan-Nya Allah. Allah geupeutrön bala meunyoe nyoe ka meurajalela Teungku. Pakon hana lé soe tham. Nyoe teuka kheun keu MPU teuka salah lom, ka salah lom. Ka keuh MPU, Dinas Syariat, Departemen Agama. Awak droeneuh ié meudah hana peue, hana neukeureuja. Lôn kuteupeu han jijeuet musoh, ya neuka awak yue ateueh. Nyoe kali nyoe akan lôn serukan kepada seluruh pemuda-pemuda Aceh. Bangkitlah wahai pemuda lôn, bangkitlah wahai pemuda lôn. Meunyoe kon kali nyoe neutem bangkit, lôn khawatir Aceh akan menimpa bala lagée nyang kana, nauzubillah. Neuteumé ék ayôn pre bang, hana peue lôn, neuteumé ék ayôn pre, neu. Geuyok-yok lé Allah kali nyoe. Nyang ka deuh ilée geuindram. Oh, meuheutat keu banjir besar di Aceh sigoe geuneuk indram, lanjutkan bagi jupeng. Teuma nunggu ilakée bantu nyoe, nunggu kiban cara nyoe. Meunyoe memang droeneuh tim ses, droeneuh tim ses. Na neujok péng bak caleg 20 juta, iyue bagi-bagi, iyue bloe suara lam gampông. Harapan lôn hai syedara lôn. Ha, hadirin, harapan lôn sigoe teuk lôn peugah. Péng nyan neucok ju bak caleg, tapi bék neucok keu masyarakat. Neupajoh sidroe laju. Pakon? Nyoe keuh hak droeneuh, desya droeneuh, sidroe-droe neuh sagai. Tapi ngon gara-gara droeneuh habéh keunong masyarakat ureuëng silôn. Nyoe gampông geutanyoe mandum geulaknat lé Allah. Troh angén teuga, troh ujeuen raya, troh banjir besar, gempa bumi, habéh maté ureuëng. Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Meunyoe han tameutem-tem kali nyoe ureuëng silôn akan tapreh lom, akan gentayangan Teungku, peureté-peureté mafia-mafia politik akan jibagi-bagi péng hana yoi kepada hal yang haram. Pakon geutanyoe mi ka meutabu that ureuëng nyoe bak pajoh atra hareuem? Lôn tanyong bak ureuëng inong umi lôn nyang berhadir. Meunyoe teukeudi bak beungoh pemilu teuh, teukeudi. Putra. Meunyoe teukeudi jak awak nyoe bak beungoh pemilu jak bagi péng neucok mah. Lôn putra punyueng lôn, iyup tenda meusidroe na teuôt. Neucok péng nyan bukan? Hana peue, lôn peue, bék teupeu ulok meunan peue. Neuteunak peue muka hana peue. Nyang lôn peugah kon agama make, beuh. Nyang kèe peugah nyoe kon agama make. Ka ingat. Nyoe agama nyang kèe peugah atra Allah. Nyang ka peubuet uroe nyoe di Aceh, nyang ka bagi-bagi péng nyan kon peraturan ma keuh, kon peraturan ma keuh. Nyoe atra Allah. Tang-tang teuka peugah meunan keu droe ku. Keu geutanyoe. Watèe troh bala barô mat seumeujid ma keuh. La ilaha illallah. Oh, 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 oh. Allah kan hana geudeungoe, geudeungoe. Ilôn lôn bantu peugah sagai agama Allah. Nabi Muhammad nyoe nyan geupeurintah lé Allah untuk menyampaikan risalah Allah. Oh, hanci tulak. Preh geupeutreun bala lé Allah. Hana meudaleh. Neupajoh ju, neupajoh ju. Lôn tugas menyampaikan kali han lé meukumat lôn ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng siang yang berbahagia. Meunyoe memang lidah nyoe pernah ikut atra hareuem, bagaimanapun tapeugah nyoe, tetap hana soe deungoe lé, tetap ilakèe lom hareuem nyoe. Kamoe darah gapah. Ha? Beuingat, beuingat. Asai kamoe keunong nyoe, meudarah gapah ijtimoe, peue neupeugah lé Nabi nyoe. "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Jeuet asoe gata dari peukara nyang hareuem, neuraka leubeh layak. Neuraka kon tutong lagèe tutong api rukok. Taubatlah ureueng siang tuan berbahagia. Tampeugah-peugah, ata nyoe tameujaga-jaga di Aceh bèk na lé, yaitu gentayangan peureté mafia-mafia politik. Supaya udép geutanyoe leubeh teujaga dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe seumbahyang pun demikian. Asai ka meulhèe brön bak taseumbahyang, nyan that-that hareuem ipeutoe keudroe. "Wala talbisul haqqa bil batil." Bèk tajampu adôk antara nyang hak dan nyang batil. Meunyoe ka tapeubuet nyang hak keu gob, nyang batil akan ithèe keudroe. Galak di nyang batil, galak di nyang hareuem. Seumbahyang ka meulhèe brön, beuh. Hai tem meusapat bak tuboh nyoe dua unsur yang berbeda. Itu diingat. Ureueng syiek lôn, na ureueng nyang kheun meunoe deungon lôn pidato. Teungku, kamoe seubeuna jih meuteupeue nyan hareuem. Kamoe meuteupeue nyan hanjeuet tacok. Tapi hai Teungku, uroe nyoe geutanyoe ka diseungsarakan, ekonomi ka teujeupit, tanyoe ka deuk. Ureueng syiek lôn, peureulèe neuteupeue droeneuh. Pakon tanyoe lheueh peurdamaian antara pertikaian GAM dan RI? Lheueh damé Teungku ka 20 thon. Uroe nyoe gohlom ijang meusaboh pabrik di Aceh. Pakon Teungku? Inilah metode Belanda. Metode sistem Belanda yang diterapkan oleh pemerintah Teungku. Apabila ipeudong pabrik, tanyoe na buet teuh. Meunyoe tanyoe na buet, berarti tanyoe na gaji. Meunyoe tanyoe na gaji, tanyoe han mudah dipeurintah Teungku. Karena tanyoe na péng. Makanya bèk sampai kejadian, pabrik bèk peugöt, lapangan kerja padamkan, ureueng tapeugasien, ha? Harga-harga makanan pokok tapeuék. Óh lheueh nyan, peue kheun pupuk tapeusulet. Nyoe langkah, nyoe gah ka meulai langkah lom. Asai ka akhé thon, gah ka meulai langkah, minyeuk ka meulai antri. Memang lagèe nyan dipermainkan. Untuk apa? Menyengsarakan rakyat. Ketika rakyat ka seb sengsara, ekonomi ka terjepit tu, lagèe leumo keunong taloe keulike tanyoe ipeudot lé pejabat. Iperintahkan, keudeh. Nyang pat cok péng ka keureuja ka geulang baliho that. Pakon rhot tatem Teungku, pakon rhot tatem, karena hana péng. Nyoe kan carông lé. Makanya untuk menciptakan lapangan kerja, untuk mensejahterakan rakyat, bèk neumeulumpoe. Dan ukeue nyoe, ukeue nyoe, insya Allah, ukeue. Meunang barangkasoe jeuet, apakah tingkat kabupaten, tingkat provinsi, tingkat negara, atau tingkat di pusat. Barangkasoe jeuet duek tu. Nyoe teungoh irancang filem baru. Nyoe. Peue filem Teungku? Ifilem peunyakét lagèe covid baroesa nyoe ka ipeugöt. Meunyoe kon di akhé 2024, kemungkinan besar, kalaupun bisa mereka jalankan, di 2025 ka mulai diisukan lom kana peunyakét lom Teungku. Nyoe inoe gob ka mulai teumakot kan? Dek na ancô ureueng Teungku, maté perusahaan gob, ekonomi terhambat, ubena jalur ekonomi semuanya hancur secara global. Ini dengan permainan kafir Yahudi ini. Nyoe neupreh ukeue akan ciptakan lom. Umi, lôn peugah bak droeneuh. Tanyoe masyarakat-masyarakat yang tidak tahu apa-apa selalu menjadi korban para pejabat-pejabat kekuasaan. Aneuk-aneuk muda lôn, droeneuh selaku abang lôn, lôn himbau bak malam nyoe sama-samalah ramaikan tempat-tempat ibadah. Ha? Ramaikan masjid, bak meunasah-meunasah, timba ilmu pengetahuan agama, tingkatkan nilai-nilai agama, yaitu ilmu-ilmu pengetahuan agama. Karena neupeugah lé Rasulullah, "Al-imanu yazidu wa yanqusu." Iman itu kadang naik dan kadang turun. Yazidu bi ta'at wa yanqusu bil maksiat. Dia naik iman itu dengan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, wa yanqusu bil maksiat, dan turunnya kadar iman itu dengan bermaksiat kepada Allah. Nauzubillah. Umi, watèe nyoe, Teungku, hék that taminta nyang haleue. Uroe nyoe bèk lé taminta nyang haleue, nyang hareuem ka hék. Nyoe bahaya bahasa nyoe. Sebenarnya, geutanyoe kocar-kacir uroe nyoe kalang kabut, itu bukan karena minimnya ekonomi, bukan karena ubit pendapatan, tapi apa juga? Kurangnya rasa syukur dalam hati nyoe kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pahami, Umi, mandum geutanyoe berhak mendapatkan kebahagiaan di dunia. Untuk apa mangat taibadat? Oh, ban mangat taibadat sah bak tapeubuet, bak sah tapeubuet, neugandakan amalan-amalan tambahan oleh Allah untuk perbekalan tawoe u hadapan Allah. Inilah konsekuensi daripada ekonomi yang pertama. Tapi teuntèe tanyoe, peue semata-mata beuleu péng? Ha. Duek nyang na, Umi, duek nyang na. Makanya, bubena nyang na bersyukur. Makna syukur ni kon ucapan terima kasih. Maka jih geutanyoe sering salah persepsi. Kiban tasyukur nikmat Allah lé, kiban. Peue nyang geubri lé Allah tapeuduek bak jalan Allah, ka abéh nyang basa Aceh. Neubri jaroe sehat. Jaroe nyoe teungku beujeuet untuk tulông gob. Watèe mak tanyoe teungoh geubeuet sesuatu nyang geuhon, mak, nampak mak lôn beuet. Nyoe jaroe, tapakék keu bak nyang neuyue peubuet lé Allah. Mata neujok peubeulagak trang. Bak mata nyoe beukayém taeu salah satu tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Atau di lain sebabnya, kayém takalon Al-Quran. Tabaca Quran, takalon kebesaran-kebesaran Allah dengan pandangan mata, fungsi nyoe. Neukalon dek na lalée ureuëng ngon HP uroe nyoe. Peue atra tangieng ngon mata nyoe. Peue na tatempatkan bak nyang geuyue kalon lé Allah. Beungoh. Beudôh beungoh lom. Hana teuingat keu peue laén beungoh. Barangkasoe nyoe, apakah droeneuh pendengar atau lôn pembicara? Nyoe sama. Beudôh beungoh. Peue na tapeugöt alarm atau hana? Ban beudôh. HP lé jaga pai. Nyan nyan teuh meukeue meunoe idong-idong maneng ni beurama. Tong tamucok pih, buka WA lé, tong na kirém peusan. Sang-sang toke minyeuk. Padahai meutoke bak songkong. Talok HP nyoe. Muka keunoe meurah, i beungoh keunoe. HP nyan lok muka. Lok. Ka beudôh jak umon, lé umon beugah-beugah cok HP lok-lok, kadang na beurita. Dum nan peunteng ka. Lok, poh 10, poh 10 lok, poh 11 lok, 12 lok, leuhô lok. Nyang cukup sakét watèe teungoh leuhô nyan, nyan. Teungoh hibang hana teuôt lok. Poh 2 lok, lok. Leuhô, asa, mugrib, poh 9, poh 10 malam, poh 12 malam, poh 2 malam mantong lok. Teungoh lok-lok nyan teungeut. Ah. Ka teungeut, ceumén lok, teungeut lok. Na ureuëng bak lok-lok nyan, mata mantong sibleuet, ureuëng ka teungeut. Keu lé maneng ni, bukan meninggal. HP mantong that, mata sibleuet, ureuëng ka teungeut. Aneh-aneh nyan. Coba bayangkan. Akhé dari kehidupan geutanyoe, bak talok nyan, ka jeuet kajian ayah geujini, kajian abina, atau gurée-gurée geutanyoe teungoh meutumbot nyan lalu. Bang tapék mata tu, pun na teuingat eunteuk na beudôh, gohlom teuntée. Kadang éh nyan nunggu, éh nyang hana beudôh lé, keuneulheueh dah. Makanya coba bayangkan kita, hai para pemuda, bapak-bapak yang galak kepada TikTok-TikTok nyan, watée neulop-lop, neukalon ureueng inong nyang deuh aurat. Deuh aurat ureueng inong lalée bak neukalon, Bu. Andai kata neupék daripada malam nyan, Bu, akhé mata kalon, kalon maksiet. Maté, kiban keadaan. Artinya, mata nyoe hana tatempatkan kepada tempat yang diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe mata kan geucok nikmat mata mulai rabon. Makanya, meunyoe mantong muda tajaga mata bak perkara nyang hareuem, han takalon ngon mata nyoe. Sampai tuha, giliran Allah menjaga mata geutanyoe han rabon. Lôn teuingat Allahyarham Abu Tu di dalam di luasan kuburan nyan. Abu pakai kacamata kan? Abu pakai kacamata. Bantuk lôn keunan. Oh, tapi yo putih. Gét Abu. Abu lôn tanyong nyoe lam kitab nyoe, Abu kiban muphom Abu. Abu neusut kacamata nyoe. Neusut kacamata nyoe dalam kitab. Umu Abu watée nyan 92, ya. 92 thon umu, watée neukalon kitab, neubuka kacamata ngon mata teulanjang meunoe neukalon. Deuh trang. Kan beda ngon tanyoe nyoe. Pakon tanyoe watée tajak bak keudè ngon bak koran, dalam koran keudroe nyoe. Hana leupah. Keu lewat nyang sering tak baca, gohlom kubaca. Maka 15 minit baca rokah, pokok jih gohlom kubaca. Maka kubaca keu, nyoe peue potrai tuléh. Dan keu baca ju, hana kutu peue hai. Nyoe hana dikeue ka jaweueb ureueng deuh. Baca mata kaca dah. Cok culok nyoe. Lheueh geuculok, rupanya koran meubalek dulu dia. Balek nyoe. Artinya tanyoe jareueng tajaga nikmat mata. Gohlom tuha ka geucok nikmat mata, ka meulai kabur. Watée dia ka meulai hana paih lé, ka meulai. Meujan-jan geukeunong kacamata, hai teumé buku dasya, kata buku, ya Allah. Nyoe perlu kita sikapi. Mandum tu. Hana kecuali bak malam nyoe. Peue na kecuali ureueng peugah, saban. Ureueng peugah, ureueng deungoe, saban. Ureueng syiek lôn nyang